tangthu gen ning tua ma, phatna la khat sak khawm ni ei. Amen. Pasian in phatna i neih khit ciangin ah tuni tangthu gen ding a thulu pen meigong mizawngnu i sumpi piak cih thulu hi in ah, Luka a lian 21 a neu 1 panin ah 4 sungah kimu thei hi. Tangthu i gen ma in ah tuni kamlawh ngah ding hong zui masa vo maw. Korin nihna. Korin nihna. A lian 9. A lian 9. A neu 7. A neu 7. Korin nihna. Korin nihna. A lian 9. A lian 9. A neu 7. A neu 7. Pasian in. Pasian in. Lungsim takpi tawh. Lungsim takpi tawh. A pia mite. A pia mite. Deih hi. Deih hi. Action a maw, khat vei lai. Pasian in. Pasian in. Lungsim takpi tawh. Lungsim takpi tawh. A pia mite. A pia mite. Deih hi. Deih hi. Korin nihna. Korin nihna. A lian 9. A lian 9. A neu 7. A neu 7. Siam lua. Ludim nang mang lai nong ci dian, Aaron Lenpi tawh na nih ua, God loves a cheerful giver. Ci le. God loves a cheerful giver. 2 Corinthians chapter 9, verse 7. Siam lua. Tangthu gen ma in ah dotna khat hong dong ning maw. No biakinn khawng hi ta le mun khat peuhpeuh ah sum khawng a kidon ciang e, min bangzah khia i tam ci dan khawng na en kha ngei uh hia? Ha, khat veivei ki-en thei mate. Tuni in ah i tangthu gen ding pen zong bang hiam cih leh Topa Jesu le a nungzuite in ah biakinn ah amau mite in ah sumbung khat hi dan a biakinn ah kikawi in ah mite in sumpi khia ziahziah in ah tuate pen Topa Jesu le a nungzuite in ah en hi. Tua laitak a Jerusalem ah mihaute pen in ah, mihau cih ciang na thei uh na? Na tampipi a neite, an tampipi, puan tampipi, inn a gol mahmah, nuam mahmah. A tampi nei mahmah te. Mihau cih ciang a, tua lai a mihaute in pen bang khawng nei hiam cih amau maw, khutbulh khawng, tau khawng, khi khawng, tua khit ciang inn a gol pipi khawng, inn a gol zihziah khawng nei, tua khit ciang sum tampipi nei. Tua ciang amau bang khawng hi hiam cih leh, tua laite in puan hoih mahmahte khawng maw, amau puante khawng sil in ah, a kigan ahi lianluante khawng amau sil in ah, bang tawi uh hiam cih leh biakinn ah amau ip tawh, ip tawh sum a dimdim a hong tawi in ah, tua kuate in ah hong mu kha tam maw ci in ah, tua hih sumbung sungah pen amau a sumte hong khia ziahziah e. Sum khia in ah, a sum uh a khiat ciang a, amau bang dan a hong khia hiam cih leh gingsak ziahziah maw, tua hei hiah Lenpite papate in ah, a khiat dan ah amau gingsak ziahziah in ah, kuan hong mu tam maw, ken tampipi pia, ken hiah ip dim a pua, tuni pen ken ip dim a pua ka hih ciang a kuan hong en tam maw ci in amau kisak theihna tawh mite muh theih theih dingin a pia ziahziah hi ci. Amau tua tampipi pia, a ip dimdim a pia na hi, hih tengah koih ziahziah. A neih khempeuh a pia hi lo in ah, amau inn ah a an nek ding uh tampi tak zong nei, a neih, an nek ding uh lei, a silh ding uh puan, tua khit ciang a omna ding uh inn tampi tak, mawtawte khawng a lei zihziah khit uh ciangin ah, amau tua teng lak panin ah a valte mate hong khenkhia in ah hih sumpi hong pia hi. Tua laitakin nupi khat maw, meigong nupi khat, meigong cih ciang a, a pasal a om nawn lote meigong kici. Meigong cih ciang bang ci ka le? Pasal nei lo. Pasal a om nawn lo. Nupi khat pen, amah pen, aman puan hoih zong nei zo lo in tua laitaka pen hia nupi khat maw. Aman hi dana, mi khawng en kiaukiau, en kiaukiau ina maw. Oh, kei kuan hong mu kha tam maw, ken sum la nei lo. Kuan hong mu kha tam maw ci amah maw, khuadak kiaukiau mite khawng en ina e. Tua cianga aman sum bangzah nei hiam cih leh aman maw, pia nih bek nei hia, sumtang nih bek nei. Hih sumtang nih bek nei ina, hih sumtang tegel pen ken sum pia khia leng kei ka nek ding om nawn lo ding, ken bangmah nei lo, ka khut sungah bangmah om nawn lo ding, hih pia nih pen. Ahi hang ken Topa Jesu pia nuam hia, Pasian a dinga sumpi a pia nuam cina aman, bangbang hileh pia ning ei cina hia, sumpi tang nih maw, sumtang nih a neih pen aman hih tengah mite en khiankhian ina, mite i kuamah hong en kei ei cina, tua ciangah amah pai khiankhian ina, tua ciang amah sumtang hi dana khian, tua ciang amah pai khia dildel. Tua nupi nu pen pai khia dildel. Tua ciangah kuan mu hiam cih leh Topa Jesu ina tua nupi nu i sum piak pen aman na mu gige e. Tua ciangah Topa Jesu ina maw, a nungzuite kiangah maw, tuni a sumpi pia khempeuh lakah hua nupi nu ina sum tam pia pen hi ci. Bang hanga tam pia pen hi ci hiam cih leh aman a neih khempeuh pia ina, tua ciangah aman a nek ding om lo hang phamawhsa lo ina, Topa pen aman piaknopna lungsim takpi tawh a neih khempeuh pia ahih cianga Topa Jesu ina hih sumpi pia khempeuh lakah nupi nu mate hih meigong mizawng nupi nu i sumpi pen tam penpen hi ci hi. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng hi ina, Ruth Dimte Lempite hi ta leh tangthu a za a ngai khempeuh maw, ei zong i neih sunsun mate, ei tungah Pasian in talent hong piak, lasak theihna ahi zongin, mi huh theihna ahi zongin, i hih theih sunsun Pasian a dingin ah lungsim takpi tawh i piak a le pen Pasian in pen tua pen manpha sa mahmah hi. Tua danin ah lungsim takpi tawh Topa a dingin ah i kipiakkhiat ciangin ah Topa pen a bia hi hang. Topa a dingin ah lam khat panin ah na a sem hi hang. Tun ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh, na ready uh leh? Dotna kipan ni leh, ready ta maw? Ha. Okay. Dotna khatna, tuni i zak tangthu, a zak nop mahmah tangthu pen papi khat in sumpi tampi tak pia hi ci. Hi lo, hi lo, hi lo. Ta leh bang? Numei. Numei, meigong nu. Meigong, meigong nu. Tua leh tua meigong nu in ah sumpi pen pia bangzah pia le kuan thei? Pia nih, pia nih. Pia nih pia hi maw, pia nih pia hi. Tua meigong nu pen hau mahmah maw, zawng mahmah? Zawng mahmah. Zawng mahmah. Tua leh tua meigong nu i piak pia nih pen Jesu in mu in ah tam penpen hi ci. Bang hang hi tam? Amah nih mei a cang, amah Pasian pia na, amah a nei lo lo. Amah nei lo, amah Topa pia. Hi lua mate, en aman pia nih nei na, a tua teng pia gai ciangin ah ci. Tua Ruth Dim e, na bang ci dawn ding? A hang mite amau sum tampipi piak hang amau inn ah tampipi nei lai in ah, a meigong nu pen aman sum piak nih bek nei in ah, a sum teng a pek a pia sia amah. A tam pen cih. Hi mah ei mate. Aman a neih khempeuh pia ahih ciangin ah Jesu in ah a tam penpen a piakhia nu ci-in ah na ciamteh hi. I piak zahzah i sumpite pen hong mu den khat om hi ci, kua hi ta hong mu den khat pen? Pasian. Pasian hong mu den mate. In tuni i theih ding bang hiam cih leh, sum tampipi i piak hangin ah ci, i lungsim khempeuh tawh i piak kei leh Pasian zong deih tuan lo maw. In i lungsim khempeuh tawh i piak pen Pasian deih hi ci. In meigong nu in ah pia nih bek piak hang amah lungsim khempeuh tawh piak man Pasian in ah tua pen aman deih hi maw. Tua ciang naupangte in zong pen sum tampipi nei lo kha ding maw. Sum tampipi i neih loh hangin ah ci, en Pasian a ni pia thei hang ci. Koi dan a pia thei tam? A hong sa thei tang, thu hong gen thei tang, thei ciang, midangte a ding zong thu ngen thei. En lasakna ahi zong, mihuhna ahi zong, thungetsakna ahi zong, mate kamngah genna ahi zong in ah, tua teng khempeuh i lungsim khempeuh tawh i sepkhiat tak ciang tua pen Pasian deih in ah, tua pen aman biakpiakna hi, Pasian biakpiakna hi ci. Tuni hi taka om a za ngai khempeuh i biak Pasian in ah amah a bia thei ding, lungsim khempeuh tawh amah a bia thei ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.